thiab hli yog lub tsev na. Lub tsev ntawm no na. Lub tsev lub no. Pem thiab li nkawd lub tsev na, muaj peb tuaj saib, tuaj txog lawm. Lub tsev. Txog na, peb nqa nas kos tuaj txog. Yuav tus nas kos no tuaj tseem ciaj ciaj, tseem nyob hauv no, lawv muab ntim lub txaj xyoob tuam tsum loj tsis loj no. Tsis khi li yom, no na yom. Hmo no peb yuav muab, peb hais yuav mus tso mas peb yuav muab tua noj. Tso na, peb yuav, hmo no ces mus tua noj, kom laib tawm yom. Sib tw tso na, peb mus txog li no ces zoo no, sawv tau sib tw tso na yom los yom. Yom los yom, sawv daws sib tw tso no ces zoo no yom. Tej muaj tsis yom. Sab ntawd tsoom phooj ywg na, hlob Npis nkawd kuj, peb niam tij lawv kuj tuaj, peb leej thiab koj lub npe hu cas no tij? Kuv hu Ntsais no. Ntsais los, hlob Ntsais nkawd kuj tuaj txog thiab ces kuj sab ntawd na, hmo no peb kuj xav tias mus cuab ntses no tab sis hlob nkawd tuaj txog thiab ces peb kuj pauv siab tsis mus tab sis peb tso siab nqua mus ntov lub ntses los peb noj, lawv kuj tias ntov ntses me mas kawg thiab, cev kawg mus ntov thiab kawg los noj thiab na. Tuaj txog ces hmo no peb yuav, cov me kwv tij ntev tsis tau sib ntsib ces yuav sib tham kom muaj teem tsawv ntawm tsev no na. Yog kawg ntev kawg li thiab. Muaj ib lub qhov tuaj muab txoom no, kuv twb xav tias lub kib pob tuaj thiab peb haus no. Lawv mus xauj ib lub nrad na. Tsoom phooj ywg, hnub no peb tuaj txog ntawm niam ntxawm Hli thiab niam ntxawm Ntxoog nkawd, peb tuaj txog no peb tuaj so ntawm nkawd ib hmo, nkawd tab tom tev ib co kaus ntsuag ua rau peb noj hmo mo no na. No ces kuj zoo siab, kwv tij lawm sawv daws kuj tuaj txog ntawm wb no kuj tuaj saib peb thiab. Tsis muaj dab tsi noj ces yuav los tev cov ntsuag xyoob qeeg no rau peb noj hmo xwb na. Tsis paub tias lawv tuaj ces npaj tsis tau dab tsi li ntawm peb no ces npaj npaj noj nyob deb deb tab laj mus rau tab laj loj ces yuav tsum yog li ntawd uas kom tawm lav kev lawm ces laj mus thiab. Zoo kawg li na. Peb saib lawv, peb tus nas kos tuaj no ces lawv tab tom tua nas kos. Sab pem nej no muaj ntau, muaj ntau los. Sab pem nej mas cov nas tauj xwb, nas tauj xwb has cas tom teb no mas noj xyoob ces yog cov loj no xwb. Tam sim no ces peb noj mov rau zaws na, peb noj mov tag ces tej zaum peb yuav mus nrhiav chaw so lawm. Zoo siab tshaj plaws hnub no peb tau tuaj ntsib tus Ntxhoo thiab tus Hli nkawd rau hmo no thiab niam ntxawm thiab lawv txhua leej txhua tus rau hmo no ces tej zaum peb noj mov tag ces peb yuav mus nrhiav chaw so lawm os. Mas peb nej sawv daws. ntev ntag. Tsam nrog tij nkawd tham txog ces peb yuav muab neb coj mus xwm txwj, tij peb yuav mus si no lawm. Txog lub luag tham seb ntev ntsis peb tseem tham txog qhov ntawd. Xyov nej xwm peb, peb xwm nej. Ua cas mus nrhiav ib yag txiv tsev qhov no thiaj li tsis teb. Ces loj loj nraug tawv qis taub tawv, qab yog li kaj nyob hauv lub tsev no. Es nws quav pom los mus yuav npias los tab ces nws tsis yuav sawv. Koj twb tsis tau muaj, koj twb tsis tau muaj ib zaj. Li cas los yav tas ces txhob muab tham lawm, tham tam sim no mus tau. Txhob tham txog qhov. Nrog koj tias npias qab qab li, qab qab tej hauv. Saib tias npias qab qab no ces hauv pab hauv tshuav peb thiaj lawv pais. Nrog Npis nkawd pw. Paub kav, paub kav. Nrog Npis nkawd pw kiag xwb ntshe. Laj laj nrhiav hoob ib leeg tsis tau lug. Ntshe koj tias kuv tseem zuaj ntshe ntsis koj rho laj nrig kuv. Pais tsev na, lig lig yog peb pais tsev. Ub zaub na, tej wb mas wb tham tau qhov tias thaum wb sib ncaim tau peb xyoos ntau no, Ntsia tau nrog Npis nkawd pw thiaj txhawj li. Npias ces peb pais tsev, peb pais Peb mus ua ntej, peb mus ua ntej pem tsev os. Neb tsis los ntsis peb ntswj kav cia. Nej ntsia na, tsev pub lawm ces nej ntsia. Ntshe koj tus tsav. Txawj kawg. Kev muab xwb ntsis rau peb na. No, pais lauj, peb tsev lauj, li ntawd peb tsev ua ntshiab. Koj twb tsis tham, tsis tham twb mus tsev koj lam ua txuj. Peb twb mus tsev koj lam ua txuj, yog txaj muag mus tsev. Zaum ib hnub tas, zaum ib hmo tav no twb tsis hais ib lo lus rau luag li no. Pais os, li ntawd xwb os.